Kan moin la koni ali, le 1er janvié 99. Moin té rod travay, moin la parti la NPE dan se tan-la. É ma vi lanons, ma la postil, ma la poz ma kandidatir. É ma lavé fé lantretien avèk Bertrand é Joël. Lé dé té la pou fé mon antretien. É navé troi fiy avèk moin. É lantretien lété bazé sur in tèks kréol. É la mienne lété Barmine de, le shan Barmine de Daniel Waro. É du kou, moin la gingn èksplik sé koi Barmine, èksplik in ti pé le tèks. É dé zour apré, Bertrand i apèl amoin, i di amoin, lé bon, lé dan la posh. Donk la, mon avantir la komansé avèk Pikan an tan ke sekrétèr administratif. Donk tout ki té papié, té moin mèm té okip. É sa, pandan 10 an, moin la okip papié Pikan, mèt an ord tout son bann papié. Alor, Pikan na 40 an zordi, kosa ou rotien ? Pikan, sé le pilié de la lang kréol. Mi ashèv dir, in, moin la koni la lang, la dévlop mon léspri sur la fason de voir lé shoz an kréol, le manzé, le kozé, sirtou le kozé, ousa i sort, koman la arivé, tousala. É du kou, moin lé moin largé, si ou vé, zordi, mi gingn kozé an parmi demoun kan i koz kréol, koi. Parske mi rapèl, dan se tan-la, lavé Tangol, lété Axel Gauvin, té le prézidan de Tangol, é nou lavé travay sur la lang kréol. É du kou, bin, tousa, sirtou sur la lang kréol, ke la aport amoin bokou, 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 bokou. Ziska zordi, dayèr, moin lé touzour dèrièr, moin lé loin, si ou vé, mé pré, loin, mé pré, mi suiv touzour Pikan, touzour, voilà, a la radio, voilà. Ah, bin, moin, zordi, mi félisit Bertrand Grondin spésialman, tout lékip osi. Mé sirtou Bertrand, li la tout doné pou mèt anlèr nout lang, nout kiltir. Mi rapèl vréman, dan tan té fé kabar atèr, la, dan la kour la mèm, mèm nou té fé ti kabar. É sa, vréman, i mank in pé, Pikan la pèrd in ti pé. Kan mi ékout la radio, na bonpé la mizik. Biensir, i fo mèt nout mizik anou anlèr, mé in ti pé de fonnkèr, plis de fonnkèr, plis d'émision sur la lang, mèm pa ke sur la lang, sur le kréol an zénéral. Sa i mank in ti pé sur la radio. In soué pou finir, in soué d'anivèrsèr, parske 40 an, i vé dir in anivèrsèr otour. Oui, 40 an, bin, bon anivèrsèr Pikan, bon anivèrsèr. Sirtou, fé pa de kriz de karantèn, in, atann kan na 60 an pou fé.